Assalaamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Ayirraddunna baxamaano daa''ataanonkenna macciishshaanonke Allah hawalle mitte kume shoole xibbenna shoyillina layinki Eid al Adahu ayyaana keerunni iillishi'nenanni SMM Promotionenni ingidi techo Iidu barra Iidanna Uduhiyya yaanno uminni qixxaawo qixxeessine ki'ne widira furduugginoommo. Qixxaawonkera ayirrado koyisamaancho ikke shiqinohu Ustaaz Muhammed Musxafeho. Ingidihi tenne qixxaawonkenni lowo taje cu'mi'rinanni yine hexxo assineemmo. Qixxaawonke goofimarchi geeshsha ledonke ikkitinanni gede shaqqillunni koyinseemmo'ne. Ledonke keeshshe. Eshi takbiiru amanyooti ingidihi yaw sufaa gedeeti ayyaamu tashriiqi goofa geeshshana. Ayyaamu tashriiqi yaa mayyaate? Takbiirus mamooti hanafe iska mamooti geeshsha ikka hasiissanno? Ayyaamu tashriiq yino nabiyyichu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi yawmu nahr عيدنا أهل الإسلام وأيام التشريق أيام أكل وشرب وذكر لله عز وجل yinoyi Iidete barra inteemmo barraati, Iidenke barraati, gorrote barri, Ayyaamu tashriiq dammo hagiirru barraati, intanni Maganonke zakkarranni iso qaanganninna iso magansi'nanni honseemmo barraati yinoonni nabiyyichu salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Takbiiru mamoote hanafamanno yiniha ikkiha ikkiro ga'a iidaho yinanna Maghribu arrishsho e'a heedheenna jammarama. Mare kaeentini mamoote mamooti geeshsha iillaho salaat saganda geeshsha sunna konne iide salaat saganda geeshsha sammine takbiira yinanni daafurra hoongiha ikkiha ikkiro Ibnu Umar wa Ibnu Abbaas wa Abu Hurayra wa ghayruhum min as-sahaba ridwanullahi alayhim ajma'in yinanni xaanka kunna najuulu fil aswaaqi wa nukabbir wannaasu yukabbiruuna bitakbiiratina ninke suuqete doyinanni dikko dikkote doyinanni takbiira yineemmonka mannootu ninke takbiira macciishshite hoodenke yitannonka qaaginseemmonsanka yinoonnihura Tezi mineno gobbano e'nayino fullayino takbiira yaa noote. Hatti sunna xa hawantinohura xa ani kae kaeentinni takbiira yeemmo yee doogote haranni woy suuqete e kaeentinni Allahu akbar Allahu akbar yuummoha ikkiro wii qaallichu mayikki Maammadi mare umo kisisi affini minaamin yee mannu oso'laae miketum sunna hawantayi hadhinohura hatto ikkaa coyi kayinni ikka noosi hatteeti. Mare salaat sagadama geeshsha qaxxalawo takbiru salaat sagadamu sagadami gedensaanni salaatu salaatu gedensoo yine salaatu salaatu gedensa duuru gedensa yinay asiru gedensa ምናምን አይኒ mamooti geya iilinay sayikki barra asiru geeshsha yine magriba e'a woyte uurra ayyaamu tashriiqini isooti. Hanni duuchu gariti manninke takbiira yaannona hanni ki'ne dancha dimtse'ne Hanni yiiyyenke takbiira manninkeno rosicho adhato yaanno. Isonti wolu takbiiri dino ayino yoosi ay iso iso dimtse biifasi biifa hoogasi ikkikkinni waannu takbiira yaamasiiti dimtse anera uyinoeti dimtse nooe atera uyinoe qaalu noohe hakku kalaqi garaati aneti biifo eweleti biifo hakku qarra dabbawo. Eshi barakallahu fiikum. Wole kayinni yaw rosaminohunni ninke muslimootu yaw deammeemmo togo iidu ayyaanu minamine daanno woyteetilla isliminnano antsabaarraqate wo'naalleemmohuna deamate tazanagga'ne ka'neentinni yaw duuchareeti daayinayihuna hanni sile tsinaatete daafira muslimootu iidu barra togoo nashaaxi danchummate mittimmatenniiti sayissaahu iidu sagandi gedensaanni baalunku base basesiiti agure haraahuna togoorichi ikkaakki gede Musliimu bahari koonanni ki'ne coyidhinintenni gede mittimmate gamba yaate amaalamate kuriuutina. Hatti ikkito kayinni ayyaanu togo iidu miname daanno woyte calla ikkikkinni wo'manka woyte suffinota ikkitanno gede hanni yaw isliminnunni amadisiissine yitinayire. Hakkuyira albaanni minaalbaati xa'mootto xa'mora baraassuha ikkiha ikkiro siiga Takbiira hiitto yinayiro Nabiyyichu salawaatu Rabbii wasalaamu aleyh rosiinsoonni. Zeema leda, biifisa hakko manni hakko manni raati. Fillaagotetenna aqimete. Kayinni waannu wona yuummo takbiiraho. Zeema lendayi woyte biifawo. Nabiyyichu salawaatu Rabbii wasalaamu aleyh Qur'aana qara'isi qara'anna macciishshe macciishshine kaenti macciishshine ka'neentinni laqad uutiita mizmaaran min mazaamiiri aali Daawuudi dinisi. Qaalikki hiitto coomma baxisawo dancha mazmuurete aali Daawuda Dawuu Daawudi ቤተሰብ gedeeti dimtsekki biiffaaho yini nabiyyichu salawaatu rabbi wasalamu alayhi. ስለዚህ ዚክራ yinanni woyte qur'aana qara'nanni woyte takbiira yinanni woyte danchu qaalinni yaa hatti shari'uno hajajannote dandiini geeshsha seekkisa maganu hattee seekki inna allaha xayyibun laa yaqbalu illaa xayyiba seekkisiisa dandaatto geeshsha dancha assate wo'naala danchatena yinanni woyte Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar laa ilaaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd tenneeti yinanni lendayi ha'nannihu mereeroho ka'neenti Allahumma salli ala Muhammadi lendira ikkiro dandaama Allahumma salli ala sayyidina Muhammad yinayita lendayi ha'nayi wa ala ali sayyidina Muhammad wa ala ali azwaji sayyidina Muhammad al-akhiri yinayi lendayi ha'nayi እና ጽናተte xa'mokkiwa higeemmo woyte isliminnu aslen tamaarsiisaho tsinaatete. Ahabbul a'maali ilallah maa daama alayhi saahibuh Maganu babbaxamaa loosi yini amanke Aisha radiyallahu anha wa ardaha saahibichusi hakkuyi loosaa loosi iima qaame ikkiha ikkiro wa in qalla yini loonsayi loosi shiinqiccono ikkiro dibatinyeho hansoyeho shiinqiccono ikkiro mashlabishu gede takbiira lame sa'ate yee kaeentinni daafure agurammonkunni mitteege mitteege lemine shoole sa'ate woyyummati yiummati woyyita sammi yee kaeentinni qaali'ya shaanga geeshsha nashaaxunni yee ishu gedensaanni agurammonkunni fooliishshiranni qaagummo woyte danduummo woyte Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yaanni hatto yaanni iidu sagadama geeshsha yuummotiiti woyyitaahona batinyesi ikkikkinni qaamimmasiiti isliminnu hasiraahu. Barakallahu fiikum. Wona yeneemmoti muslimootu mittimma wo'manka woyte እንግዲህ ሰላቱም sinne ያው jama'a masgiida sagandayi gede hajajaminohu ያው muslimootu mittimma jawaachishateeti እንግዲህ አላህ እንግዲህ mine sagandayi ikkirono haa'rallana ግን kayi kaiichira mara mimmitu ledo gamba yaa ninkera faayidu hee'reyosi daafiraatina tenne yannara xa mittimma ba'ino yannaati hee'noommohu በተለይ xa tenne hee'noommo yannarano hanni tenne ledo amadisiissine iidu ayyaanano korkaata assatenni sile mittimmate daafira ki'ne sayissinayi sokka manna mittimmatenna isliminna dammo imqese kaeentino rosaa gede yitinayirichi marichooti? ሃይማኖትንke wo'muyi wo'ma tamaarsiissaahu mittimmate hajooti tamaarsiissaahu. Hakkuyiraati ati yiittonte gede salaat sagandanni woyte jama'a sagandayi gedeeti hajajeho. Calla mine minekki ikkikkinni labbaahu labbaahu mitteenni jama'a sagadanno gedeeti hajanduyehu. Labbaahu mitteenni sagadanno woyte gobbate baraasaaricho, diinete baraasaaricho, uminsara baraasaaricho lowore ma'laali, lowore hexxaari, lowore amaalaari wo'minohura mittimma hajajeho. Hakkuyira salaataho, baricho iideho, hajje assinanni woyte to mittimmate hajajeho. Mittimma hooga lowo qarra abbitaho kune gobbanke iimano abbitaa qarra la'nayilla hee'noommohu babbadamanke gobbi xalaati eanno mini giddo qarru kalaqamaa gede assanno diineteno duniyateno gobbateno disiyanno mittimma hoongana mittimmate coye isliminnu tikurete assino bayichooti. ደግሞ በተለይ alamere hasaawa heedheena gobbayirano hasaawa heedheena sidaami dagare calla hasaambumma ikke ikkiro sidaami giddo noo muslimi kiirosi anfummo. Kuni kiiro shiima ikkeyo muslimi xiraate heedhusiha ikkiro dikiirote batinyeeti hasirawo isliminnu xiraateeti hasirawo xiraate hasirawo. Xiraate heedhanno ደግሞ mittimma heedhurooti. Mimmito mimmitu ani ate tamaarsiisummo woyte ati ane tamaarsiisitto woyte ani ate kaa'leemmo woyte ati ate kaa'latto woyte hakko woyte xiraate afi'nayi ha'neemmohuna xa sidaami isliminnu harunsaano sidaami daga mittimmansa coye hashsha barra hasaabba hashsha barra maltaa mittimma qarra kalaqaaricho rakke rakke tirtanni qarra hakkoye tirtayi tirtayi haray noonsa yannaraati hee'noommohu xaa yannara. Hatto ikka ikki hoogiro mittimmanke togo fincante mittimma ba'uha ikkiro mittimmankera cannaqammeemmokkiha ikkiha ikkiro busha dikkawo mare mare qarra kalaqawo gobbate gedeno qalla kalaqawo meessimmate gedeno haymaanotenkerano qalla kalaqawo babbadama qarraho khayre dinosi babbadamana isliminnu mittimmate tamaarsiisa ikkiha ikkinohura gobbate geerri ula Sidaami ulamaa'i Sidaami geerri mittimmayricho oosonsa seejjatenni insa ledo loosaa manna haymaanootete harunsaano baalanka masjidu giddo noo mannooti ulamaootu jajjabbu mannooti mittimmaricho malanna mittimmayre tamaarsiisa mittimmayre qole qole seejja hasiissa yannaraati hee'noommo gobbankerano hasiisawo isoontilla. Barakallahu fikum. Minalbaat tenne muslima calla ikkikkinni xaphi assine gobbanke noo deerra anfayite hee'noommo. Gobbate giddiidino gobbaydino diini kaino yanna giddooti hee'noommohuna konne iidu ayyaanano korkaata assatenni dagas maa assa hasiissawo giddeetinsa dagate wichi agarrayiri marichooti mangistes maa assa hasiissawo minaamne yitaata sokka sayissinenna qixxaawonke gunde. Gobba diini e'enke gobbanke hunankeraati yineemmohu ninke miniri mimmitonke banxoommo isi ninke baxillaano mimmitonkera hatteeti xa'mo mimmitinkerati mimmitonke diina ikkinoommo ninke mimmitinkera diina ikkinummo woyteeti gobba e'enkehu ikkinnina mimmitinkera halaano ikkineemmero mimmitinkera kaa'laano ikkinoommoha mimmitinkera yaandeemmohanna qorophineemmoha ikkineemmero anera baxeemmore atera baxoommoha ikkeemmero duniyate yaanni rodoo'ya shaa hoogoommoro rodoo'ya qarra iillishate heda hoogoommoha ikkeemmero baxita ikko diineno kadanto duniyano ba'o I mean diineno ba'o roduuno ba'o baalurichi ba'o ane xiqime calla ba'onke yaa hoogoommoha ikkeemmero gobbanke xa xa iilliteyo daraja diillitaankana gobba diini yineemmohu ninke mamooteetin baxillaano ikkinummohu diinimmanke gobba diini qallaalete mitteenni ikkine shorrineemmo kayinni bushate busha mimmitinke iima diina ikkinummorootina hakkoyeti ninkera adaga abbannonkehu gobbankerano adaga abbaahu hakkoyetina manchu manchi beetti qoom yee heda noosi በተለይ ኢትዮጵዩ ሃይማኖትete gobbaati ሃይማኖት afirinokki manna hanse xibbu manni giddo anse woy lame manna woy sase manna anfirooti ሃይማኖት dinosi yaano Sidaami giddo xa mitte ሃይማኖት harunsiraakki manna danfayi danfayi alichu giddono eittoro nafu ikkiwo ሃይማኖት amadewo afiratto marichooti magansiratto yaatto woyte ikkiwo church woy ikkiwo masgiida kulaahe mannaati afiratto ሃይማኖት afirinokki manna mittonka danfayi yaate hiitto ሃይማኖት afiriwo manni mimmito itamawo hiitto mannu ሃይማኖት afiriwo manni giwamawo hiitto ሃይማኖት nooe yaanni sagadeemmo yaanni soomeemmo yaanni magani'yara magansireemmo yaanni church yaanni masjiida yaanni betekiristiyaane yaanni hiitto mimmito hunaa mannu hiitto mimmito busha ikkaa mannu እና dia ሃይማኖትና ninke hee'noommo ሃይማኖት tamaarsiisa tamaarsonna ninke loonseemmo loosi horo dixaadewo addi addi ikke bainona ብቻ ninke ሃይማኖትete su'minni uminke ፍላጎቴ uminke xiqime ብቻ hansanni hatteeti hansay hansay hoodete dondanni hee'noommohu wassanamewo manna calla agurranna abzaanyu togoo qarri giddo e'eennaati la'nayi hee'noommohu xaba'an ሃይማኖትesira heeraahu dinoo diyoommo kayinni abzaanya la'nanni woyte togoo qarraati la'nayi hee'noyihuna gobba diini diqarraana hanni mimmitonkera diina ikkatenni fullo mimmitinkera hanni baxillaano ikkino atera mayi hasiisaahero ani xa'mohe anera mayi hasiisaahero ati xa'mie mitteenni ikkine gobbankera maassino yino mitteenni ikkine deenenkera malicho loonso yino hakkoyeti xanni diinete su'mini daddalaahu gobbate su'mini daddalaahu gobba gatiseemmo yee kaentinni umisi gataranna umisi itara dodannohu hattoo mannaati batire noohu xaana gobbankerano qarra kalaqe noohu diinenkerano guficho ikke noohu wolewa wole ሃይማኖት giddono guficho ikke qarra kalaqe noohu umisi heeshshora calla heeraa manni mannaho iimasi la''atto woyte mannaho iimasi la''atto woyte ሃይማኖት afirewo manna lawannohe giddore atto woyte dammo sheexaanunni baasewa ikkeenna la''atto hatto hatto mannaati mereero mereero karsame qarrise noohuna hattoo manna mitteenni xaphine seejja mitteenni xaphine adawa amadisiisa sir'aate amadaa gede assa hasiissa yannaraati hee'noommohuna gobbate diini diqarraana mimmitinke diinimma kayinni ayirritaati iseeti. እንግዲህ ayirradu ustaazinke እንግዲህ woshshattonke ayirrissine daggine tenne taje dagankera beeqqitinonke daafira SMM Promotion su'minni addinta galanteemmo'ne. Dancha Iidu barra ikko'ne. Salaamu aleykum. Aleykum salaam. Anino SMM pirogiraame shiqishaano ikkitinoonni Sidaami Isliminnu wedello baalanka holonta galateemmo'ne. Sidaami dagira baalanko alamete heedhinoonnira Isliminnu harunsaaniro baalanka hawalle Iidal Adhaho keerunni iillishi'ne yeemmo. Iida'ne keerunniha, fayyimmanniha, salaamenniha, lophonniha Allah asso. Tayixe Iidaho iillishonke gede layinki dirano daayino dirirano Iidunni keerunni Allah iillishonke. Piroodakshinetenni fultine ka'ineentinni daanno dirira dammo miidiya televizhiine umi'neha fantineenna xaandeemmore Allah asso. Ayirradunna baxamaano macciishshaanonke SMM Promooshinenni Uduhiyyanna amadosi yaanno uminni qixxeessinoommo qixxaawo harunsitinota labbanno. Qixxaawonke kowiicho jeeffanno. Qixxaawonkera ayirrinyunni koyisame ki'nera kageeshshi taje beeqqiha ayirradu Ustaaz Muhammad Musxafiha ki'ne daa''ataanonke su'minni addinta galaxxineemmo. Techonke qixxaawo kowiicho gooffe wole yannara wole qixxaawonni xaandeemmo. Dancha Iid Al Adahu ayyaani baale woy ayyaana ikko'ne yineemmo. Ledonke keeshshitinohura wirro hinge lowo geeshsha galaxxineemmo'ne. Dancha Iidu barra ikko'ne. Iid Mubarak. Wassalaamu Aleykum Warahmatullahi.